Kuɔk dör Gaa-jaak a bäkɛl. Dör da̱ŋ diɔ̱k ti kɛ Wi̱i̱ Luɔl kä Sudan la cɔl Wi̱i̱ Luɔl a Loŋ Cuk. Ti dör da̱ŋ diɔ̱k ti kɛ Maiwut County. Ku how to organize them? Mi cɛ ben kuäär kɛ a wä pa̱nykiɛn kuäär Loŋ Cuk ba executive guard. Ku jɛn bä three kɛ clans. Bä nööŋ unity di. Bä nööŋ unity kɛ thuɔ̱k. Nikä ni nikä. Cu mäni yɛn. Amäni ɛ puɔ̱ny yɛ maari, amäni ɛ puɔ̱ny mänkun, amäni ɛ puɔ̱ny mänkä. Ci ciek kɛ cɛ nhɔk ɛ wä to̱ cä run bä contribute. Kä Gaa-jaak community. A ci ma Mathiaŋ. Ŋäc jɛ Mathiaŋ. Bä kuɔrɛ tha̱a̱ŋ yɛ jɛ wä. Bä rɔɔn duɔ̱ɔ̱r duɔ̱ɔ̱r mëë kɛ jɛ jɛ kac kɔk. I̱ ba thil tɛr ba jɛ lɛk. Kɛnɛ jɛ lɛk. Kä cie coward. I'm not coward. One. Two, two, two. Duŋ ni a di jiök. Ni a di jiök. Ka resign. Ku ji̱ resign dɛ. Kɛ duŋ Nuɔr community. Kɛ kɛ ca pɛ rɛy rɛy riŋ itiɛ dɛ. Why? Rɛy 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 rɛy. Ni a di jiök ɛn in deputy. Bi di gɛr cay. Kä Minnesota rɛ won kɛ kuany nɛ. Mɛ ca ni kuany. Mɛ won a bi election. Ni a di jiök bi di gɛr cay. Ci disagree. Kɛn kuɔt a rɔ. Mi ci disagree yɔ. Kɔn bakɛ lɛt kɔ päl. This year. Ci nɛ go̱o̱r wä tɔ̱ jɛ dhɔn tuul, ci nɛ lɛt ɔ bi nɛ lat, bi nɛ cɔw. Mi wi̱cni wä tɔ̱ jɛ dhɔn mi dee kat mi tɔt mi dee ŋuɛt ɛ luäŋ. Bi nɛ luäŋ ɛ lɛn. Ɛn cia go̱o̱r wä jɔp mɛ jɔp thiɛk thiɛk. Kä cɛn bi lar wä tɔ̱ jɛ dhɔn nɛ den tekä Gaa-jaak ni wän kä ti ruac Gaa-jaak. Ni kɛ gua̱th yɛ ci wä. I̱ dɔ̱ŋ thɔɔl kɛn i̱ ci kɛn thɔɔl i̱. Duŋni wä mi kɛn ta̱a̱ mi kɛn ɛ ben. But when this time gɛ jɛ ta̱a̱. But cɛn ɛ bi lar yɛ. Ŋa̱th rɔɔdɛ ji̱ latdɛ. Kä dee nɛy dɛ kɔn lɛ nɛy kɛɛl mi ci nɛmɛ mi ca duɔ̱ɔ̱r. Mi cɛ kuäär kä run cɛn bi wi̱i̱ yi̱ŋ ni jɛ lath jɛ tɔ̱ jɛ dhik jɛ nɛ kuäär cɛ jɛ kɛ a kuany wut duɔ̱ɔ̱r lɛ kɛ jɛ. Cɛ bi tuɔɔk kɛ ŋa̱c jɛ ɣɔɔ a ɣac mi bɛc bɛc nɛmɛ. Bä Gaa-jaak bä moc kɛ rom. Bä ri̱c nikä tin cɔal i̱ ri̱c nikä tin te rɛy Gaa-jaak bä ni kiɛ da̱ŋ dhieec diaal bä kɛ gɔ̱r. Ɛ ram bä bi te duɔ̱ɔ̱r lɔ. Cɛ rɛ bi go̱o̱r bɛ te duɔ̱ɔ̱r kɛ ruaadɛ bɛ go̱o̱r bi nɛ jal kɛɛl. Ɛ nɔmɔ la tëë thi̱n. Ɛ kɛɛl mi dɔ̱ŋ dee lat kɛ. Duŋ mi ta̱yɛ dan ci diɛ kuäär kɛ highway. Ku ci Gaa-jaak cikɛ tikɛ biɛth. Mi cɛ bin kuäär kɛ Ethiopia and Sudan, I will form the political committee to mobilize Ethiopia and Sudan. A political committee tɔ bikɛ jiɛn pɛnykiɛn bikɛ ji̱ Ethiopia jiök bi ji̱n mun kä ti kä Ethiopia. Mɛ ba näk mi tëëk lia̱a̱ bi kä Ethiopia ku mundu. Ji̱n näk kɛ ji̱n bi tëëk rac Ethiopia. Therefore nɔmɔ bi ji̱ kä Ethiopia. Mɛ bi näk Ethiopia. Bɛ gat bɛ näk, but bi ti bia rac Ethiopia. But ji̱n wi̱c muɔ̱ɔ̱n a Kuoth ji̱n mi ka̱n a Bible ji̱n mi ka̱n a wur a ba la na kä bia Kuoth a ŋa̱c ji̱n. I will form political committee to mobilize Ethiopian government kɛnɛ Sudan. One. Sɛ mɛ luth. A very good question. Kɛ kui̱ the whole leadership bɛ da. Ŋi̱i̱c mi thuɔ̱k kɔn Gaa-jaak. A wä kɔn ci kɔn mistake ni kɔn. Te ci kɔn kɛ la̱t. Ci kɔn ka gɔr piny. Ɛn mɔ bi guärä. Bɛ tuŋ ni kä cuɔr kuac. Ɛŋu la positive bä kɛ negative ba jɛ gɔr piny kɛ bok. Pay kɔn Gaa-jaak bä bi ni kä biɛl tur, bi ni kä nhial dee ji̱. Bi Gaa-jaak. Wä tiɛ dee lap, tiɛ dee tuɔk. Ni kä thiɛɛk. Nɔmɔ tëë thi̱n. Mi wä yɛn buɔ̱m yɛn ɛ wuni, yɛn wuni. A ci Kuoth nɔ wä te jɛ bi cɛ kɛp. Ram wä buɔ̱m bɛ nyaŋ ciek. Kɛ ɣöö jɛ lat lat ni kɛ pastor kɛ. A wa ji̱n mi thil i̱ ci diee. Kɛ ɣöö mi cɛn tɔ̱ɔ̱r mi cɛn ŋɛth yak yak. Kɛ ɣöö mi jiök kɔn ram kɛl däm ɛ jiök kɔn, Gabriel Pal ni nhial ci wun di̱i̱t. I̱ a ci däm. Nhial mɛ däm mɛ tëëkɛ diɔ̱k däm tëëkɛ mi ci thiec mɛ war. I̱ wä Kuoth gua̱a̱r di̱i̱t. I̱ nhial däm. Kä yɔm mun nhial däm kɛn Kuoth kɛn jɛ Kuoth. Mi lar jɛ mi ɛn kuäär däm ben a jiök yɛn Gaa-jaak diaal iti. Yɛn, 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 yɛn. Ala kuäärun. Ni bä lat ɛ ci bä lat. Ɛn ɛ muɔth kuäärä bä Gaa-jaak ministry. Ɛn bä promoted. Gaa-jaak ministry ɛ cia puɔm. Ɛn bä promoted. A jɛ ti kɛ civil council kɛ wä pastor pɛn kiɛ nɛ kɔn kɛ wä pastor yɔk ben kɛ dɔk. Mun ɛ wä kɛn ɛ mun ɛ gua̱a̱th gua̱a̱th a dhil. Ba ben leadership ba ben nuŋ. Cä pastor da̱ŋ bä kɛl cikɛ nuŋ kä Sumurun Council. Lan mɛ wee kärɔ kɔn. Sudani. Sifiya salam shamal. gɔɔy i̱ wec jiɛc dɔaar kä leny i̱ wi̱i̱ diaal kɛ gɔɔy. Lony liɛɛt ji̱i̱dɛ i̱ liɛɛt dim dim mi lat kɛ ŋak diaal. Tha̱a̱ny di̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n, tha̱a̱ny di̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mun am duŋ ga̱a̱c cieŋ mi lɛy lɛy. Ci kuth a puth kɛ luaŋdɛ, ci kuth a puth kɛ buɔ̱mdɛ kɛɛliw. Mun ɛmɛ yɛ kɛ leny ɛmɔn diaal kɛ gɔɔy, ci mun Jinub kɛ leny ɛmɔn diaal kɛ gɔɔy. Ɛ pɛth wɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ kɔn kaar kɛ rɛy ɣɔaa. Ram ɛ bök ram ɛ lual ram ɛ car, jiɛn kɛ wi̱cdan, jiɛn kɛ ji̱ muɔ̱ɔ̱n mi car mi cul cul. Mun Jinub kɛ leny ɛmɔn diaal kɛ gɔɔy, i̱ wi̱c jiɛc dɔaar kɛ leny ɛ wi̱i̱ diaal kɛ gɔɔy. Lony liɛɛt ji̱i̱dɛ i̱ liɛɛt dim dim mi lat kɛ ŋɔak diaal. Bɛn bit ji̱ muɔ̱ɔ̱ndan mun dam ɛ duŋ gaa. Cieŋ mi lɛy lɛy ci kuth ɛ puth kɛ luaŋdɛ, ci kuth ɛ puth kɛ buɔ̱mdɛ kɛɛliw. Mun ɛmɛ yɛ kɛ leny ɛmɔn diaal kɛ gɔɔy, i̱ mun Jinub kɛ leny ɛmɔn diaal kɛ gɔɔy. Wi̱c jiɛc dɔaar kɛ leny ɛ wi̱i̱ diaal kɛ gɔɔy. Lony liɛɛt ji̱i̱dɛ i̱ liɛɛt dim dim. Ya, tete kɛn yio̱w. So kɛ kɛn tene bi osas bikɛ wä kudiɛn la wä bi kɛn wä kan tam ba kɛ kulɛ wä rɔl. Ca kɛ lɛl kɛ guäthi cop kɛ 8. Ni din bikɛ ben kan guɔm kɛ bɛŋ lodo former candidate dämandan ni Thiaŋ. Lodo jɛ ɛn ɛmɛ kɛ kɛn ni bi yio̱w bɛ naŋ. Ram dɔ̱diɛn dämandan ni John Kanyany. Kɛ kɛn ni bi yio̱w ti 862 ci kɛn kɛ bɛ naŋ. Nɛmɛ mistake mi tɔt lodo ci wä mi di̱i̱t mi tɔt ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ ca gɔ̱r kɛ dä, ci wä dämandan ni Col Luɔ̱th cɛ jiɛɛn gua̱a̱th latdɛ, kɛn yio̱w ti cia nɛn tini. Ti lodo kɛ kɛn yio̱w ti 20 ti jɔɔr wi̱i̱diɛn dɔ̱ŋ cia ciɛk nɛn kɛ yio̱w ti 8000 kä ro̱diɛn. So yio̱w ti tini kɛ kɛn tini te kä table kɛ gua̱th 8. Kɛn tini. Ɛ kɛn tini kɛn yio̱w. Kɔn banɛ rɔ ŋäth kɛl kɛl kɛ banɛ ŋäc ni raan lät ɛ duɔ̱ɔ̱r. Dɔ̱ŋ ti kɛ diw mi dan kɛ dɔ̱ŋ mi yi ciɛk mɛ nɛn. Ca min ni jɛ ɛ ɣöö kɛc kɛ jɛ kɛ cäŋ in dan kɛn luŋ ni thuɔ̱k ci gat riw ŋäc ni ɣöö dɔ̱ŋ dee gul kac. Ɛ kɛn yio̱w ti tini kɛ gua̱th 8 ti ti kɛ 20 ti jɔ̱ɔ̱r kɛ ca ciɛk ben kac ca tha̱a̱ŋ yio̱w ni ben go̱o̱r mi tɛm kɛ money order. Kɛn 20 dɔ̱ŋ la ɣöö ci ka 8020 dollar. Ɛn jɛn mɔ nɛmɛ ɛ jɛn gat luɔth ci nyuur guɔ̱mɛ. Ɛ jɛn gat luɔth nɛmɛ jɛn ci nyuur kɛ yio̱w kɛɛl. Dämandan Deputy Supreme Council kä Gaa-jaak Supreme Council Malakal Dɛŋ. Ɛn jɛn nɛmɛ. Ɛn ta̱mɛ bi ram mi duundɛ mi tɔt bɛ ku mat kä bi kɔn cu wä kä wä ba yio̱w ruɔl bi na cu jiɛɛn. Ni ta̱mɛ ba jäkä yɛn ɛmɛ kɛ jɛn bi yɛ bi kɔr kulɛ certify wä luɔt kɛ ni jɛ wä bi Gaa-jaak ti kɛɛl. Guiɛ jɛ. Ku yio̱w bi dämandan ni Makal bɛ kɛ kur ɣɔl ɛn ta̱mɛ. Ca go̱r ba kulɛ la kac kɛ ɣöö ciɛɛk dɔ̱ŋ bɛ la rɔk rɔk. Jɛn kuɛn kɛ mɔ. Jɛn kɛn dɛ kɛ jɛn ɛmɔ lodo cikɛ jiɛn tet gat luɔth ci min ca thur wän. Jɛn ɔ lodo nɛnɛ bi kɔn diaal ci guic ɛnɛ kɛ banɛ rɔ ŋäth. Gua, min dee ku lar, min jam dee lar tɛ luac. Cäŋ kur jɛ. Yɛn ɛ tin bi video mɛ guic. Yio̱w ti ŋa yio̱w ti 8020 dollars. Ti ca lat Cuɔl Luth Gɛŋ, ɣöö yio̱w ti ni bäkɛ loc Mathiaŋ community ti la Gaa-jaak. Cɛ ciɛ gɔ̱r, gɔ̱rɛ kɛ ciɛ kɛ ciötdɛ thilɛ mistake mi te thi̱n mi cɛ explain kɛnɛ jɛ kulɛ ben kɛnɛ yɛ kɔ bɛ cash kɛ mi wee rɛy luɔk, wee rɛy luɔk ala wee ŋäc ni wee du nath luk. Ɣöö ŋɔak dɔth wee tuɔɔk rɛy luɔk mi Gaa-jaak kulɛ decide bi yio̱w bikɛ wä dɔth kɛ. Cakɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ bɛ mi cɛ gɔ̱a̱r kɛ ciötdɛ bɛ pɛk. Cakɛ pɛk kɛn tini cakɛ witness. Dee la̱r jɛ thank you kɛ cɛ thil mi te kɔɔrɛ mi dee raan nyɔk mi luk kɛ jɛ. Kɛ tini yio̱w diaal. Ɛn thank you a lot. Ɛn Jɔ̱ɔ̱n Yɔl kɛ Nyɛny Mac. Ce̱tkɛ min ca lar ɛ kuääran ni Malakal. Yio̱w ci cuɔ lar mɔ bɛ gɔ̱r kɛ ciötdɛ. Community in la community in kual lead cuɔ luɔth. Kɔn ŋi̱n in yio̱w duŋ nath luɔk kä bak wä nööŋ kɛ kɔn lar mɔ. Pia kɛ gɔ̱rɛ kɛ ciöt cu thilɛ cuɔl cap thi̱n mi ci lɛl kɛ rɔaadɛ ci mi diaal duer. Ram mi ci wä liŋɔ kɛ rɔɔŋ kiɛ lo̱k kɔr ba duɔɔr create kɛ duɔɔp dɔ̱diɛn. Ci cuɔl dee duer community dam in ku yio̱w lɔ thip ni cuɔl ku jiök i̱ ciöt wä thi̱n. Ɛn jɛ. Ko kui̱nɛ ba yio̱w ka̱n ko ruac la na wee däkɛ. Ɛn jɛn gua̱a̱th dan ɛn Ku yio̱w kui̱ nɛ bikɛ wä duɔ̱ɔ̱r. Ɛn jɛ ɛn ɛ jɛn reason dan ɛn bäkɛ nɛy kä thop nɛy yio̱w. Thilɛ mi ci kɔn tuɔɔk thi̱n kiɛ mi dee cap mi dee lath lath duer thi̱n jɛn dee mat thi̱n. Kɛn yio̱w tini ram kɛ kua̱r Gaa-jaak. Ba ɣän thiaŋ wäär ci lɔc tɛth kɛ mi lat ca lat kɛ luɔthɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w kɔn kɔr ŋäth kɛl kɛɛli. Gat luɔth kɔn cakɛ ben kɔn ɛ Ustadh Makal kuäär Gaa-jaak Supreme Council kɛ wi̱i̱ yual ni nɛ jäl thiaŋ. Yɛn ɛ thaw wäl kɛl kä Omaha cakɛ cop ɛn tämɛ kɔn kä mɛn kɛɛk kɔ bi nɛ thuɔ̱k kɛn mi ca thuɔ̱k bi nɛ bi jɛ kɛ gat luɔth. Ɛn tämɛ yɛn Gaa-jaak media diaal ɣöö nɛ mëë ca lat gat luɔth ni cuɔɔl cɛ ben wä gua̱a̱dɛ ŋi̱i̱c yot 8,020 dollar ci nɛ kɛ naŋ ɛn tämɛ ti nɛ kä mɛn kɛɛk ɔ kɛ ti National Bank. Dee lar ɔ gat luɔth ɛ te luac mi di̱i̱t kɛ ji̱n ci yio̱w te promise ca lar Gaa-jaak Supreme Council kɛ ciɛ duŋdu. Ɛ luk Gaa-jaak dee lar ɔ ji̱n gat luɔth ɛ ji̱n diɛn mi gɔaa kä nɛy ci lɔc tɛth wi̱i̱. Ci lɔc tɛth wi̱i̱, thank you. Thank you. Min dee lar gar Gatkuoth ruac mi gɔaa. Ji̱n ji̱ ram kɛl mi wur kɛ Gaa-jaak mi dee kɛ naŋ kɛɛl. La diɛɛri kɛ jɛ. Ɛn mi tëëkɛ cap cien yɛ rɛn ɛ kɛ jam. Ɣöö ŋa̱c jɛ ruac i̱ cia lat ɛ clear. Kä thil mi bi nyin kɔn lat mi canɛ bi nyuur bi ŋaŋ nyuur nhiam ŋaŋ. Bendun cäŋ ɛn palä ni niɛn mi dan gɔɔ ba raar bakä nɛmɛ kä kɔm pɛn. Ɣöö cia ben kä bia min go̱o̱r yɛn ɛ bia thuk, bia thuk jɛn ɛn bä kä yɛ. Täämɛ yio̱w ti biakä naŋ. Jɛn in go̱o̱rä mi cia go̱o̱rä mi ka̱c kɛ nikɛ bakä dhil ka̱c kɛ mi ɛ ciɛk ŋot ɛ bä gɔ̱r kɛ ciöt ram in cia lar i̱ a gɔ̱r kɛ ciöt. Täämɛ min cia kɛ ka̱c thilɛ mi diɛw. Kɛ ŋa̱c jɛ mi ci wä tekɛ diw ŋot ɛ bia go̱r cäŋ ta̱a̱ ni ni dhɔrɛ. Ɣän yɛn ci lɔcdɛ tɛth kä latdɛ latdun kɛ duɔ̱ɔ̱p in bi nɛy diaal understand ɣöö tɛ dhɔran wä kɛth. Tɛ thok. Well, gar kɛn diɛ wä lar in kuäär ni gat Gatkuoth dee lar in tɛ lɔc. Kɔ mɛni jɛn bɛ pälɛ ni nyinkɛ. Kɔ ba nɛmɛ ba bä lat kɛ ba guic kɔ yɛn ɛ diaal in bi dɔmɔ guic ɔ. Bi yɛn ɛ wä ŋa̱c in ɣöö ci nɛ yio̱w ci nɛ kɛ pick up. Mi dee lat yɛ yio̱w ci nɛ kɛ pick up i̱ kɔ tëëkɛ mi ci nɛ yɛ diw kä ruac i̱ ca lat. Nɛ kɛ pick up kɔ ɛn check cɛ wä duɔth ala duŋ Gaa-jaak. Jɛn ɛ bi nɛ yio̱w bi naŋ kɛ jɛ kɔ cɛ lɔ ŋot kɛ duŋ ala duŋdiɛn. A tɛmɛ wanɛ rɛy malä mi canɛ tuɔk ɛn thank you.